Beloma Island, paradise of the sea. Beautiful people. Oi, me a ungil el ta sils a mei er a rechad el omes er kemam er chelecha el tia el kuk program er a Kausisechakl. E kuk tia el techall el ksal mereng a suliu el mo sebechemiu el tune in. E sel momes er kemam a ki di tedei el ngike el chimo er a co-host er tia el show er kemam er a Kambes Kesolei a ngar er ngii a chelsengul el kuk mlo er a off island me a ki di wish him a safe trip e mei er ngii me a kuk lmuut el mei, mei me join er kemam. Er chelecha el sils e a ta er a ki mo oumera el uase ng kired el kausisechakl er ngii el subject a tekoi er a budget er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a subject el ki oumera el uase ng kiram el mo touch er ngii me aki mla kora mesusuub er ngii el me lmuut er chelechang. Tia el tekoi er a hospital, tekoi er a ukeruul me a remechuodel me a rechad el mo niuing er a beluu er a Belau. E dirrek el mla er ngii a ker el mei er kemam el uase ka bo mosaod er a tekoi er a sengkio, tia el petition er a beluu er a Belau el uase ng sel petition el merael el uase bo di mei er a chelsel Belau me sengkio, ngera klungiolel me a ngera kngtil. Me aike kid el kldei el subject a kim kora di mla medal a ki chedecheduch el kirel me a ki mo try el mesaod er ngii er chelecha el ta el sikang. Me chelecha ki mo omuchel me knguu tia el techall e ksal mengemedaol er kau Udelei Wilter me a Ngirmang el mo sebechemiu el lmuut el mei me kede dmak e mesaod aike el ki mo oumera el uase ng meklou a belkul el kirir a rechad er a Belau el rokui. Bek el ongeuid el buil el mo bedul ongeai el buil el mo er a ongetiu el buil e kede mo dmokl er a budget, unified budget er a Belau el ng mo ua el bo lsebechel el mo soiseb er a next fiscal year el October 1st. Me ng mlo sebechemam el nguu a copy er a tia el unified budget el bla lepropose er ngii a president. E kid a medengei el rokui el uase ngka el rubak el ngar er a bita er kemam a ngka a TMC contributor. Me ng mlo sebechel kuk ngar er ngii a osengel el kirel tia el iosangchang er a beluu er a Belau el dechelebangel er ngii. Me kuk olkiung el nguu el odersii el eko er kau Udelei Wilter me kam kora ochotii a uldesuem el kirel tia el budget, e a Ngirmang a dirrek el mla mesuub er ngii, me ngak me dekaia. Ka ocholt a uldesued e desa el uase ng ua ngera teletelel a iosangchang er a Belau er chelecha el merael mei el rak. Olkiung el eko er kau. Kmal mesulang e Joel. O, hale di ktomel er kau. E a dengua er ngak a 775-0206. E mla mo sebechemam el sekum ko orrenges er kemam er chelecha el taem el aki medengei el uase tia live. E mo er ngii a question er kau me a lechub e ng comment er kau, ke call er a 775-0206, e aki answer er kau er chelecha el taem. Kmal mesulang e komeng e ak interrupt er kau e le eko er kau. Diak, kmal mesaul e ikel mla molekoi a chelecha el taem e ng belsel omeruul el budget er a Belau. Me ng locha kmal ungil kuk tekoi er a discuss er ngii. Ngak a kmal di mo er a omerellel. Le sei kid a ta er a kumes er ngii er chelechang, aika el cheldecheduch el ngar er ngii a rechad er a Olbiil me a Minister er a Finance. E te mla mo er isei kid el teletael el uase ng ngera uchul me ng uaisei tiang, ngera me a udoud a ua ngerang, te mla mo ker aike kid el tekoi. Me sel kumes e ng ngar er ngii a difference er ngii er a se er a mlo merek el fiscal year me a ng kora mla mo, Olbiil a kora mla mo telkib el mengetiit er tia el budget. Me ng kmal ungil e ng di ng kora dirkak el sal mo obleketakl el uasei a sel lolekoi er ngii el FAA, sei kid a kmal mle kora ta er a issue er tir, ngera a chelsel. Me ng di soak el kora dulii a ta er a tekoi el bla kbo kudengelii, e orrenges er ngii, e menguiu er ngii er a babier er a president el mo er a Olbiil. Ng kora mla mo er ngii a telkib el confusion er a uldesuek er a rechad er a Olbiil er a di ngklel tia el budget. Di nguu a di ngklel. A unified el budget el dolekoi er ngii el mo er a beluu er a government er a Belau a mla mo diak el tekoi. Se kdu mla mo diak el tekoi, e ng ngar er ngii a llach el 6 slash 11. A silildii tia el unified budget el tekoi me ng mlo diak. Diak kudengei el kmo ng keskelel er ngii a lsilul, de ngar er ngii a telkib er ngii el dirk ngar er ngii, ng diak. Ng di kurrenges er a rebebil er a senators er chelechang, e te melekoi er a unified budget. Uldimukl er ngii a chairman er a Ways and Means er a Senate me ng melekoi el uaisei. Me a kurrenges er a rebebil er a remesaod er ngii a Kuartei me a Inabo te mesaod er ngii el ousbech er sel tekoi. E ng di beches el ngklel tia el budget er chelechang el kuk ungil er tia el budget, babier er a president el tia el mle transmit er tia July 31. El mlo er a Olbiil, tia mlo er a president er a Senate, Hokkons Baules, e tia kid el copy er ngii a kngiluu er a rebebil er a rechad el bla kuk er tir el interested er ngii. E ng ngklel tia el budget a sei, tia 2020 Annual National Budget Bill. Ng diak el dul me ng unified. A uchul ak melekoi sel tekoi, ng ngar er ngii a difference er a omdul me ng unified budget, me a omdul a se ng national budget el merekong. Le unified el tekoi er a Merikel e Moses, kau a chad er a news me ke locha sebechem el correct er ngak a belkul a kmo uasei ng uldekial a rokui el tekoi. Me se kmal klou a meaning er ngii le a lsekum a budget, a national budget, a diak el loldak a rokui el omengitel a udoud me a rokui el sisebel, e a kumdasu e ng diak el kired el oleker er ngii el uasei ng unified budget, me ng kuk ngodech el ngakl a mo er ngii. Me ng betok aike el ngar er ngii, le chelecha sel kuk ngar er a sel 6-11 el budget, a kuk melekoi er a uasei ng mo performance el budget el base er a performance. Sei kid a kuk mlo kungui er sel llach e ng ua lolekoi er sei kid el tekoi. Mle emphasize er sei kid el tekoi. Kam sodii a belkul a performance. Ng dirrek el diak sal medengelii, ng di kuk tekoi er a English, e denguu el mo er sei, ng belkul a mle uasei, ngerang mo meruul. Ngera performance er a rechad el ngilai aika el udoud. E a olengesek er sel taem er a kurrenges er sel hearing, le aika kmal di osisiu el tekoi. Ngak a mle, chelecha el, ke mo kora mle interrupt ngak a le klemelemii tia el tekoi el uasei, omdul el uasei ng annual national budget, me omdul el uasei ng unified el budget, kede di melekoi er a osisiu el omerellel tia el klalo. Ng diak a ngera el kmal mo ngodech er ngii. A di difference er ngii tia kid el kulekoi er ngii el uasei, sel mdul me ng unified e ng diak el kirel tuobed a bebil er a omengitel a udoud el diak el ngar er a budget. A rokui el revenue mo soiseb er a budget, a rokui el expenditure a mo tuobed er a appropriation er a Olbiil. Le sei a ngar er a constitution. Me ng a dirrek el ta el kmal uchul e Moses e mlo ngakl er sei kid el ngakl. A se er a tirke el mle kot el chad el ngar er a convention er a ki moruul er tiang e tia kid a mle uldasu. Le ng mle ultuil er a omeruul er a legislature er a Belau er sel taem. Sel taem a legislature a diak a unified budget. Me te di debate er a ulaol el ng tela ikel tax el bo dengar er chelechang. E mo start a debate el uasei ng bill er tang a sebechel tmuu. Me a lsekum ng ke meduch el mengedecheduch e convincing e a rokui el chad a di lmuk e ke melekoi, e ng ka kot el mo er ngii a bill er kau el oltobed a udoud. Me sel lorael aika el bill el mo, me a soiseb er a budget el mo er a skuul, mo er a hospital me a meklou a belkul, e ng dikea udoud er a omsang, mla mo otituol a doruul. Me ng sel unified budget a uchul me ng meruul el mo uaisei a belkul a mle uasei. Ng ngar er a chelsel el uasei a lsekum ng dirkak el mekedmokl a unified budget er a kabelment er a Belau, e ng diak el sebechel a ngii di el appropriation el otobed a udoud er uchei er a letobed sel budget. Sei kid a mle ta er a uchul e ng diak el sebechel a ngodech el bill tuobed er a ulaol er a Olbiil, unless e bla bo lemerek a unified budget. Sei kid a mle ta er a reason. Ongeru el reason er ngii a msa a klisichel a Olbiil me ng require er a president el meruul er a authorization bill er uchei er a lebo er a appropriation bill el kakeakl el tekoi, ng diak di le dak el ua chelechang. E a ta er a uchul e ng mlo uaisei, a rullii a president me ng mo omeruul er a policy, le sel authorization bill a ua el policy el msa Olbiil el uasei, kede mla kongei aika kid el program el kirel mo ruoll, tia kid a policy er a budget. Me sel lebo appropriation el mo oltobed a udoud, e ng diak el sebechir el mo aike me a lechub e bo lengelakl e te tomellii a policy er a government. E le sei kid el tekoi a bla lemesul. Ng di sebechel a president el di otobedii a budget, e sei kid el sils e te authorize er ngii, appropriate er ngii el osti. Belkul a sei a omesuub el kirel a program a ngesonges. Ng diak el ngar er ngii. Me ng sei kid a mle ta er a uchul e ng sel ngak el mlo er ngii e uchul me ng meruul sei kid el llach el blechoel melekoi er ngii el uasei 1-16. E ng di kumes er a tekoi er a budget er chelecha el loruul er ngii, a chelecha el taem el loruul er ngii. E a kumes er a rechad er a Senate e te mla introduce er a bill sorir el change er sel tekoi el mo diak el uaisei, el lmuut el mo er a sel mle mechut el teletael el uasei le bo er ngii a authorization me bai ki mesang, e merekong e bo doruul, e bo doltobed a ureor. El bo er ngii a appropriation bill er a July. Ngodech el tekoi. Ka le, bai ku, ka le kuker er kau. Ka bo. Sel a kau a se ke meruul er a constitution a uchelel, e a uchetemel a llach er a Belau a se moruul er ngii a ulterekeklii el uasei ng kirel ngar er ngii sel uasei unified budget, sel cherrengelel a budget er a bek el rak. Ng di chelecha ko uasei mla mo diak lousbech er sei kid, me a kerik a uasei, me kau ko uasei, el a te melemall er a uchetemel a llach, el kemiu ka mle expert el mla er ngii e kemiu a rirellii. Diak, tia kid a teletelel. Sel tekoi er a unified budget a di ngiluu a ngklel e dimlak a ta el de practice. El osengek. Le tia kid a uchul. Sel section er a constitution el uasei a president a kirel rullii a budget, e nguu e submit er ngii el mo Olbiil e te mo kongei er ngii. A ngar er a constitution. E ng di sel implementing legislation el uasei, el komakai el uasei ngera ruoll, ngera ruoll, el obengkel sel budget el mo Olbiil, a okiu a llach. Ng diak el ngar, tia el unified budget a diak el ngar er a constitution. Le tia change er a every year. Me ng sei kid a uchul e ng mla er ngii a chance er a kuk ngak sel kumes er ngii, sei kid a uchul e ng mla er ngii a chance er a Olbiil el ngodechii er a ongelolem el Olbiil el uasei ng diak el follow er tiang. Te di oungakl er tia el ngakl e ng di ng diak loruul er a ngar er a chelsel tia el llach. Me a kulekoi er ngii a se, sei kid el ongelolem el Olbiil a rellii a llach el ngodechii. E ng dimlak el temellii a constitution, me ng di ungil, e kuk mle uldesuir. E kuk sebechir a beches el Olbiil, kuk rullii a llach el ngodechii. Ng uaisei, ng uaisei. Ng di sel ongelolem el Olbiil a uchul me ng diak sal medengelii tia el tekoi el uasei tiang mlo ngerang. Ng uai a bla el delete me a lechub e bla el eliminate er sei kid el mle kot el llach. E merekong e ng di te oungakl er ngii, e mekerang me ng diak dodengei el kmo ng keskelel sel te omekesiu a bebil er a ikel ngar er a chelsel el uasei ng kiriu el meruul er a analysis er a revenue, e kiriu el meruul er a apportionment er a ikal udoud, e ng mo er a Olbiil. Anyway, a kulekoi er ngii el tekoi a uasei, ng diak el matter el uasei ngera kmal kirel ngklel me a ngerang. A principle er tia el omeruul a kmal di osisiu. Se er a ledu el me ng mo performance base. Base, oi. Ka mla er a Olbiil sel taem, oi, me ng mlo uaisei. E aika kid el tekoi a dilubech. Aika kid el kaititakl er ngii er chelechang a dilubech. Le ng a uchul me sel budget a meruul el mo uaisei, ngak a mlo start el melekoi el uasei, mle base er a ikel dumes er sel taem el problem me a experience er ngak el mla er ngii, me aki meruul er ngii el melasem el meruul er ngii el lmuut el mo transparent, e mo diak aike el problem. Namely, including er a taem el kirel a president el nguu a budget el msa Olbiil. Ng kirel mo sel authorization a mo er a rechad er a Olbiil er a chelsel a April 1 a kumdasu. Me te oba el mo suub er ngii el mo July el uchei er a bo le appropriate a udoud. E tia el diak loruul er ngii er chelechang? Ng dimlak el Tia kid a budget el mle submit. Tia kid el di osisiu el tekoi. El chelecha el sils e ko obengkel aike kid. Me ng chelecha a kurrenges a rechad er a Senate e te argue el ua, ng diak el argue el uasei, ng locha somam el change er tia, me bo er ngii a temam el telkib el omes er tia el budget el ng uai a di el president a di el one day el dulu el uasei kom aki authorize er tiang e oltobed a udoud er chelecha el sils. Sei kid a teletael er chelechang. Me chelechang a kurrenges er tir el cheldecheduch er ngii e ng di te dirrek el bekikl er a tekoi el uasei kelel sal mo betok a urered. Me tia kid a comment er a soak el dulii el mo er kemiu el teru el uasei, kuk ngak sel kumdasu, e ng ngera el lmuut el klou a belkul appropriation me a lechub e ng bill er a Olbiil el tuobed er a bek el rak. el mesaod er kid el rokui. Oi. Tia kid sel kot el klou. Tia kid sel kot el klou. A oketiu me a derengel el miliol el udoud er a bek el rak el udoud er a beluu, a lsekum ke mo oltobed, e ng locha kirem el mo oketiu klebesei, oketiu klebesei. Ng uaisei. Ua se aikang mo er ker el udoud. Ng uaisei. Ngera moktek er ngii, e ngera ng riruul er tia el mo merek el rak, me chelecha kuk mo oltobed, kuk mo remuul er chelecha el mei el rak. Kmal merael el molekoi. Ng soak el mo dulii el uasei a uchul me ng klou a cherrodech er a delongeled el uasei ng dirkak el meruul aika kid me aika kid e kid a kuk mo mechur a trauruul e mekerang. Sei kid el diak a clear el authorization me a lechub e ng policy el tuobed el uasei tia kid a bo doruul er ngii. Me a rak e ng diak a udoud me kede otobed a udoud el di mo osiik er a chutem me kede study er ngii, next year kede kuk otobed a udoud el mo er a construction er ngii, mekerang el mo merek. Example, er a te mesaod er a beches el hospital. E diak a medengei el uasei ng tela el udoud a reserve el mo er ngii. E sei kid a urerir a authorization. Le ikel meklou el hearing el kirel ngar er ngii, el authorization bill, a kirir el mengedecheduch er a rechad er a Chamber of Commerce, tirke el major el omtebechel a ureor er a beluu er a Belau. A rechad er a rubak, me a re governors er aika el beluu, el mo uldesuir el mo merek, e otobedii el mo er a president, otobedii el mo er a Olbiil el uasei aika kid a osengek er a tekoi el kirel a budget. Me ng sel debo ng ngar er ngii a telkib el idea. Tirka el chad er a Olbiil el complain el uasei, kid a ko di diak dodengei el di oltobed aika el udoud. Kurrenges a Inabong me lekoi el uaisei. Me ng kmal ungil direction a kumes er ngii te mla take er ngii. A di soak el dulii a uasei, lak bo loia tia el mlo merek el kede rullii a tekoi e diak de bo de follow er ngii. Le rullii a llach a kuk ta er a tekoi. Tia alii tia mle llach. E te pass er a bill suldii. E lak de kuk lmuut el mo mesaod er ngii. Me ng sei kid a. Ng diak, ak mla mo understand er a omelekoi er ngii. Ng di ngak a bai ngar er ngii a kerik. Ka bo. Me chelecha a bo mtuu er tia el budget. Aike el dulsaod el tekoi er chelecha el ta el rak. Ng olsiseb er tiang. For example, a tekoi er a senior citizens, me a bai, me a. Tia kid a ta er a question el answer er ngii sei kid el tekoi er a authorization. Le sei uasei, Olbiil a mo oltobed a udoud el diak bo lengelakl er tia el authorization. Le sei policy decision. Me a lsekum ng te mo engelakl er ngii, ng kirir el lmuut el ollutir me a president el uasei, kemam a somam a tiang kora diak el ater a rechad er a beluu. Le sei a urerir a rechad er a Olbiil. E ngii a kmo uasei, oi, ng diak el ater le tia kid a kuk uldesuek. Me ng mo merenges sei kid el tekoi. Ng di once el bo lellach sei, e ng mla mo modak a uldesuel a president me a Olbiil er a Kelulau. Me sel bo loltobed a udoud a appropriation e Joel, a di mo omes el uasei ng mle ua ngar er a sisebellel a udoud. El uaisei el lolekoi er a minister el uasei a target er kemam er a last year a mle 90 some million, e ng soal mo ngesonges er a, ng dirk ngar er a 80, ng kora soal mo er ngii a shortfall me ng soad el mekerang. Sei kid e a rechad er a appropriation a sei, oi, tia authorization e ng di a reality me ng diak el sebeched el reach er tia el level, me e ng di aika kid a mo tmuu, aika kid a diak. Sei kid a rullii me ng mo er ngii a budech. Le chelecha tia el molekoi er ngii el tekoi, Joel, a kulemes er tia el budget. Ng diak aike kid el tekoi el mle cheldecheduch. Me aike el teleu er a uldesuek er chelechang a tekoi er a alternative source er a energy, a solar, me a tekoi er a tirka kid el senior citizens a blirir, me a tekoi er a pension el kirel ruoll, me a betok el tekoi el ikel ua bla el bo longedecheduch er ngii a leadership, e ng di diak el reflected. Ngak a ngar er ngii a uldesuek el kirel tilechang, e. Kam el kirel a tekoi er a iosang, eru el klou el tekoi a kumes a kot, e ka a medengei el uasei ngak a mle chairman er sel task force er a master plan er a ngar er a 1989 el mo lmuut er a 1993. Se a temel a Etpison el mo soiseb er a Kuliu. E ng meruul a, mo kede se ng 2020 master plan er a Belau, mo merek er a next year, in fact, kede mesa. El kirel a 20 el rak, el ikel a master plan ng keikak er a beluu er a Belau, el kirel a 20 el rak, el olecholt el uasei ngera moktek er a government me aikel bo doruul el mekedmokl el kirel tia el beluu. El kilengei er ngii Belau, sel master plan, me ng kired sel bo doruul a iosang, e tia kid, e kede remuul a iosang el uasei, okay, tia kid a kuk klou, ng hospital a kuk klou a ultutelel, ngera a kuk klou a ultutelel, ngera ikei, kede remuul a iosang er a bek el rak el mo ater sei kid. Me kede kilengei er tia kid el master plan, e merekong choitii, e diak doltirakl er ngii. E merekong mo bek el rak el di doruul a iosang el oltobed el di mo er a kimoch a, hal correct er kau, kirel tia el master plan. Ng mera el mle uaisei e mle choit a over a $1 million. Tia, 3 million, mle choit a over a 3 million. Ng diak kudengei, ng di ikel ki mle oltobed a government er a Merikel a mle kmeed el Me a udoud er a UN, me a udoud er a Belau. E hal e correct er kau er tiang. Sel plan er a bo lemerek e Moses, te mle present er ngii er Belau. Mlo merek e te merael a beluu el present er ngii. Se dimlak el adapt er ngii a Olbiil el mo llach. Ng diak a bo momes a llach, ng diak a ta el llach el uase kede implement er sel plan. Me a uchul me, di mle mo medechel a ta el llach. Me a uchul me ng mlo medechel a ta el llach. Me ng diak lungil dosaod er ngii er chelecha el sei it was, ng mla mo diak el tekoi. Ng diak di kulekoi er ngii a kmo se, el a sei kid el, ole se ak tobed er a obis, e le ngak a mlo merek er a ak uldasu el uase ki mo a kot el mlo, a resolution, me a draft resolution, ki propose er ngii. E sel bo lemerek sel resolution el approve er sei, e ng mle kirel el oeak a llach el implement er sei, e a ta er a kmal klou a ultutelel a llach er a iosang. Se kulekoi er ngii el uase, me sel lsekum ng diak a zooming. Lak omes er tia el development plan, o master plan, el uase tia a zooming. Me a uchul me sel bo do ngoit aika el udoud, e ng diak omtebechel er ngii, tirke el chad el oba klisiich, tirke a mo kede nguu el mo er sel sorir. Ak mo ngar er ngii a zooming el doltirakl er ngii, el ua doruul er a blai. E ng kede mo oltirakl el uase tia el blai ng ua ngar er a teletelem, kede mo ngoit a udoud el ungil el ua ngerang. Sei kid a tang, e ongerung a ua tia kid. Ngar er ngii sel bats er a tia kid el llach er a iosang, el uase, aike el rokui el udoud er a ikrel Belau el me soiseb a mo tobed el di ua el meruul er a eungel tia el llach el ngar er a iosang. Sei kid a chimo er a kmal kumes er ngii, ng ta er a kmal telemellel tia el omerellel a budget, le aike el udoud sel mei er a bek el rak, e ng diak dodengei el uaseng, ng ngar er ngii a llach el uaseng aika ng mo er ker, mo er ker, me ng kuk di mo er tirke el meduch el melai a grants me a lechub, me ng kmal betok el miliol el udoud el bla dengai el mei. E dirrek el mo, le, sel lemei aika el udoud el me soiseb er a Belau, me ng kilungit el iosang er kid, e ak melatk el uase, aike kid a kirel mo soiseb er a budget. Me ng sebeched el ua el rak er a udoud e kede uase projection, sel domes el mo er chelecha el mei el rak, e ng tela keseu el dengar er a Taiwan, 10 million. Tela keseu el, a sel mal, e merekong e ulterekokl aikei, e kongei me kede medengei el uase, mo meruul a ngar er a ureor er a Belau, me kede mesa tia el iosang el rokir, le aike el udoud el dollar a ngodech el beluu el mei, a locha di kmeed el ua ildisel aika el dart el miliol el doltobed er a tia kid el iosang a ngar er a medam. Ng uaisei, ng diak? Ng uaisei. Aike el grant, me aike el rokui el, me ak uase, me a lsekum kede mekerang e tiang a mo mera el iosang, a lsekum ng ngar er ngii a lmuut el ngar er a dart el miliol, el kuk di diak dodengei el di mo er a otobedel er a bek el rak, e ng diak el di el kuruul tia el tekoi el doruul er ngii. Ng di ng diak el sei kid a kodil el bla el change er a title er tia el budget. Sel mulekoi er ngii er a kot el. A message el kulekoi er ngii e Moses a tia kid. Me lak douch er a mla mo merek el tekoi, mla mo merek. A di kulekoi er ngii a mla sei a uchul e ng ngar er ngii a blechoel argument er kid me a ngodech el uldasu el mo tuobed, ng diak a national policy direction el follow. E sei kid a urerel sel kulekoi er ngii. Tir a set er a ceiling el uasei. For instance, sel lsekum ke mo medengelii a total resources er a Belau, tia kid el kulekoi er ngii, el ua tia el mulekoi er ngii. Se er a ta er a show ak melekoi er ngii a uchelel el uasei. E merekong mo sebeched el beluu, leadership er a beluu a mle uasei. A rengelel a dart el million, tela el basent er ngii a mo er a skuul, ng hospital, e sei a priority. Me ng kede medengei el rokui, me a president a diak el sebechel el kuk timong, e bo lemengodech a president el mei el uasei. E le ngka el president a di melekoi el uasei, a emphasis er ngii a ngar er a environment. Ng uaisei ng diak. Tia aika ng domes el omeruul me kede medengei. Me sei kid a kuk, he's known for that. E diak el mekngit el tekoi me a ungil, e mla nguu a Belau el kmal mo er bab a ngklel er a betok el tekoi. Ng di ng ua ngera a kuk teletelel a chelsel a beluu er a Belau, me a ua ngera uldesuir a chad el kirel. Ua ngera a blingeled, ua ngera a blingeled er tia el budget. Sei kid. Le lak bo momes, lak bo momes er tia el budget el loruul er ngii er aika el mlo merek me lmuut er chelechang. E ng diak el loruul er tia el tekoi el molekoi er ngii el uasei ng mo soiseb a bek el tekoi, udoud er a compact me aika el loan er tia el 15 million el blo denguu me ng kirel mo tia uchul me ng ngklel a unified, e ng sei kid. E ng mla mo diak el unified. Ng mla mo diak me kede di mengitakl er a ngklel e ng di ngar er a chelsel a diak el uaisei. Me chelechang e ke dilu el uasei ng diak kid el ouuchel, me a lak bai correct er kau. Ng kired el ouuchel, e kired el mesa el uasei, ngera telemelled er a elii, ngera klungel er a elii, me chelechang ngera, me ngerang me a kluk el mo, me a uchul a kuk uasei, me bo mobengkek a rechad er a Ngeremlengui, ng di kuk kemam a chad er sel ta er a beluu, uasei, oukulul a remetemellang. Bai de ngii el uasei kede oukulul a remetemellang, me di bo, okay, me kede metemellang, me oi, me kede mekerang e kuk rullid el mo ungil. Ng kora sel tekoi a Beliliou el uasei, ngkang mlo ko me ng delul suub. E le lak de sal mo ngoit a taem el mo tilang. A le di ktur kau, kau mla mo conflict yourself. Ko. Le kau tia el kuk elii, last el show, ileklak a me a Joel el uasei, kemiu a kmal di omes er sel omekias er a part er kau. Me kuk dolekoi a klungiolel. E lak kuk mla betok le me kuk melekoi a tekoi. Ke mesa omekias, ke mesa klungiolel. Ngak a ulak mla save dobes er a elii, ng mla mo merek el tekoi. Tirke el di melekoi a negative el tekoi el diak a bo lerellii. Ak uasei, a kulengit er a rechad er a Olbiil me tirka me a meruul er tia el tekoi, ng bo lungil mesang e lak lorreched, el bo lungil nguu a ungil el cheldecheduch el mo kengei er a obis er a president me a rechad el meruul er tia el budget, el kmal mo terkeklii el uasei ng ngera mo ungil. Le ulak melekoi el uasei, a performance budget ngka kid a Joel a mla er ngii. Sel argument er sel taem a mla uasei, ng ungil derellii el mo uaisei me sel mei a rechad er a tirka el melai a udoud er a government el me dul uasei, aika kid a ududiu el kim ngar meskemiu, e sel mluut el me olengit a udoud e kom mesubed me a mla sei, aika kom milekera er a omngai. Sel tekoi a di mildung e dirkak kisa el meruul. Ke medengelii a kulekoi er ngii, me tia el unified budget a di meruul a llach, a dimlak a ta el mekedmokl, e te kuk rullii a llach el tomellii. Me a llach te kuk mo meruul a chimo er a llach el melemall aika el teblong e mo er a chimong. Me a kulekoi er ngii a mla sei, ngii di bo de bleketakl er ngii le ng. Ngak a diak argue er a policy me ngak a uasei, dedelii a tekoi e bo derellii, e bo dotirklii a llach. Me kuk bo el turk e bo kuk doruul a kuk chimo er a beches a lak e kede di uaisei. Kemiu el lekoi el uasei ua authorization sel kongei er a uldasu me a moktek e merekong sel appropriation sel mo oltobed a udoud. El uasei sei kid sel mo ulterekokl a ikel ua priority me a tekoi er a beluu, mo meruul a llach. Hal, hal, sodii el bai bo mbleketakl. Sel tirke el meruul a authorization bill, a tir a kmal mengedecheduch er a rebeluu me tirka el leaders er a beluu. Ulak uasei, ng kirir el mengedecheduch er a rechad er a Chamber of Commerce, di uaisei er a loruul el cut a flight, a charter flight, e te mlo mengedecheduch er tir me te dilu el uldesuir, e kede oit a bebil er a uldesuir, mlo er ngii a, ngar er ngii a problem er kid el mlo mekesai a tourist. Aike kid el tekoi a kulekoi. Te mengedecheduch er tir, mengedecheduch er a governors, el mo TV el uasei ngera ungil el mo teletelel tia el tekoi. E nguu el mo er a president, e merek a president a omes er ngii a lekengei er ngii, e ng otebedii a sei kid el llach el mo er a Olbiil er a Kelulau el mo meruul tia el authorization bill el mo policy. Me sel bo el uaisei, e ng kirel el mo er a sel mle kot el llach a se ng mo er a Olbiil er a April 1. Ng kmal kemanget el taem el mo er a July e ng tuobed sel appropriation. E le tia el budget a July 31. Ng kirel ngar er a kot el kebesengil a July e ng mo er a Olbiil. Me le te di omes er ngii, e a lluut e te mla mo orreked er a klok. Me tiang, me a ngii a ikakid, me a dirrek el beldukl er a chelsel sel unified budget a sei, ngera klisichel a president, e ngera klisichel a rechad er a Olbiil. President a sebechel tomellii a appropriation er a Olbiil. A lsekum ng uasei a collection a mlo mekngit, me ng diak a udoud, me ng uasei a kurkedii tiang el mo next year, le ng diak a udoud. Se el llemeltel sebechel el rullii. Me a rechad er a Olbiil a lsekum te mo melodech er a authorization bill e ng diak el sebechir. Unless el lluut el refer er ngii el mo er tirke el chad er a appropriate authorization el uasei, oi, ng sebeched el ongesecheklii. Ng diak el sebechir el di oltobed a udoud. Oi, e chelechang e a Olbiil er a Kelulau a sebechel di osisiu el sils. E te uasei dongasech a block grant el mo er a state government. Tia bla rellii, tekoi el taem. Dongasech a E di tir el kongei. E di tir el kongei er ngii e merekong. E ng ngar er ngii a klisichil e ng tir a oba omsang. Omko ng ngar er ngii sei kid a authorization bill e te mla mo tmurk er isei e ng diak el sebechir unless e lluut el mo er a president. E le a president a lebebil e ng uasei ak sign er tia el bill e ng di diak el sal ungil er a renguk. E ng ngar er ngii a klisichel er sel kot el budget bill el uasei ng sebechel item veto el olengesonges a ochur, e ng di diak el sebechel el olengesechek. E dirrek el diak el sebechel el melemall a policy. A tekoi el ngar er a chelsel. Sekum a Olbiil a mla sei, ng mo er ngii a ngar er ngii el mo er a SS el $50. E a president a lomes e ng diak a udoud e ng sebechel a Irem Vitor ngii el mo zero el soal. E ng di ng diak el sebechel el tomellii sel uldasu a sei ng kirel mo er ngii, me ng uldesual a sei. Me ng ka le kutebedii tia el kuk kired a budget, el kau lemes er ngii, me a kerik a ua tia, el a kal medengei el uasei a president er a ngar er a 2017, e a ta sel, a sora, a ta el lulekoi er ngii a uasei ng mo er ngii a beches el hospital. E merekong me a, el a kerik a uasei, sel omes tia, ngar er ngii a udoud el kirel a hospital, mo tuobed el kirel a sei ng mo er a planning, mo er a jumeng, ngerang, e ng sel kuk mo mengedmokl er ngii, le kumdasu e ng mera el kedmekill a beches el hospital, le kede medengelii sei kid er a 1993 er a, sel negotiation, sel last long negotiation, ngar er ngii a tia kid el hospital er chelechang a tilobed a udoud er a Merikel el 25 million el kirel. E mle or sel taem el uasei tia el basio a mondai, tia, me a kelel sal kekerei, me a lechub a basio el ngar er ngii a mekngit, e ng di a kumdasu e kede kongei el uasei ng kirel kedmekill a beches el hospital. Me ng a sei kid el a kirel mo soiseb er a chelsel a iosang. Ng di bai kuk kerik el uasei, el ngar er ngii, di nguu a di telkib el kuk tengtengil a mondai er a hospital, el soak el kuk mo otebedii el kmelsang e kora kmal mo bother er ngak me ak dirrek el mle kora Joel, e dirrek el mla subed a ikel kuk smecher el ngar er a hospital, di ka teklil el uasei, ng diak lodengei el uasei te mekerang er kid. Ng diak, aika a bla el discuss. Hal finish er tia el tekoi er a budget e le kora. Me a last el kerik el kirel tia el budget. Tia ng di ungil? Sel mo omes er ngii. A ungil, a ungil el budget a kuk ngak, sel kumdasu er ngii. E ng mo taut a ikel sorir a rechad a meruul tekoi. Ng diak el ngii el rokui, e ng diak a udoud er ngii di el government a diak sel di remuul a tekoi el rokui. Ng di ng ochotii a mla sei a budget a doruul er ngii el kirir a rechad. Le sei kid a tia sel ua ia lolemelel a rokui el tekoi, a rokui el program. Ng di sel domes er tiang, e ng ua ia klou er ngii a kuk uldesuek me sel kumtab aika el omeruul, aika el merekong el tela el rak. Ng ua ia el depend er a tekoi er a politics. Le ng aika ultuil er a tekoi el bla kdu el dirrek el, ua ia Speaker er a House a mla sei, kede ongasech a grant, a block grant el mo er a state government. El diak a hearing, me a diak a loker tir me aika kom sebechir el mo olab el mekerang. Me a lluut e ng me tuobed el kmo ua sei, kid a milsteer a udoud tirka el governors el mla mo betok, ng mla mo diak lodengei el uasei te olab el mo er kid. Se kmal dangerous el statement el. A beluu er a Belau a kmal betok a ruoll er ngii. Me ng diak a budget e Joel se mdu el uasei ng balance. E ng diak di ledung balance el ongochur. Ng uasei ng balance er a omeruul me a uldasu el kirel el mo er a chelsel me ng ungil. Balance el tekoi. Le chelechang, se me meruul a budget el balance a ochur er ngii. Ng di sel implement er ngii a end er a day, e ng sebechem el uasei, aki mle raise a klengar er a tirka el grassroot er a 10% ng tela. Aike kid a result el dolab el. Me tia sel a performance budget a kmo uasei, ng kmal ungil el uldasu. Becherei ikel bebil er a tekoi, ng di tir mo find out el uasei ngera me ng diak el sebechel el meruul er a on time me a ngerang. E ng di mlo er isei kid e ng mo choit sel tekoi. Ng ua dimlak el follow er ngii me a dirkak krengesii er a news er a minister me a lechub e te chad er a office er a president el mle uasei, tia el mlo merek el rak, e aika kid a udoud el tilobed el okiu a performance budget. E a rechad el ngilai aika el udoud, aika kid a report el uasei te milkang. State government te milkang. Sel kumes aika el state government er a domekesiu tirke el teletael er a budget, e tia di extension er a national government el hire er a rechad. Le tia el budget e mlo omes er ngii a lsekum ng 92 million a lotobed el te uasei kede conserve er sel, kede mo telkib. 4 million. Oi. E ng uaisei, e ng di sel kunguiu er ngii e ng uasei, ng 80 some million er ngii a mo er a operation er a di government. Me ng belkul a se ng mo ududir a rechad, e mo cheral a cheluch, e mo cheral a dengki, me a air condition, me a. Me ng diak a mer kid. Question er ngak a uasei, ng ungil budget, ng melekoi er ngii a IOL, me ng sel bo mungil budget, e ng kora mo meringel er ngak a answer. Me a lemeterekokl a iuatas er kau, kede oker er kau, kede di ng ungil me a lechub e ng mekngit, lak mo liuekl a tekoi. Ngak a tia el mla dulii el uasei sel kumes er ngii, e ng oumesingd er ngii a oberel. Kmal klou el chad, diak a dulii. Diak, okay, diak, e le a kumdasu e ng, ke kora mla telkib el ochotii, e tiang a mo dekomakai er ngii er chelecha el merael mei le. I see. Diak a ioel, a le kulekoi. Ng diak el soak a Moses a lobekak el mo er sel sorir er ngii el di soal mekerang. Uaisei. Ngak a diak ngar sei Moses. Ak diak. Olengit me a kumdasu, ng ungil e ke mla telkib el ochotii a kuk osengem er a uaseng. Ng di diak, ng di sebechel di tir e orelii tia el bilsenged el diak a kangkei er a rechad er a Belau er ngii el rokir. Sei kid a kora ngiluu. Me uaisei, e sebechel uaisei, le president a lulilt er tir, er ngii a osisiu el chad, kid a mililt er a rechad er a Olbiil, e osisiu el chad. Me ng in the end, a kulekoi er ngii Moses a summary er ngak a uasei, te rua techad el serve er tir, e ngera result er ngii, techad er a beluu, e. A le president me a rechad er a Olbiil, me a ulak blechoel el melekoi er a rechad er a beluu el uasei, me mnguu tia el government el mo kloklem er tir, dirrek el own er ngii di ua blim. Me lak mesa el mla mo, bla bo mkedeb er a budget er kau er a blim le ng a mechas a soal lomechar a uasmising me ke soam lomechar er a bilas, ngerang. E mrellii a cheldecheduch el mo ungil el bo er ngii a policy er kemiu, tia kid a teletael e do mo kmo. Hal le ka kmal chuodel chad, hal kuchotii sel kuk uldesuek e ng sebechel mo mekedmokl tiang, a lsekum te nguu, a lsekum tia budget el uasei mo er a rechad er a beluu, e besterir a rechad er a beluu a techall el mo mes er ngii. Tia el budget ke medengei sel bek el rak, ng dirkak a ta el bo doruul er a budget er a Belau. E dolau uldesuir a rechad er a Belau el tiang a mo er tir. Me a dirkak a ta el dolau a hearing er a ua Ngermetengel me a ua Ngerkesou, tir a melau uldesuir a rechad. Te ka di dengchokl di tir a delongelir el nguu el mei di tir a oiseksek er tir, di tir a, ikang mo tebedii, e di melau uldesuir a rechad er a kabelment el mo hearing. Ng diak, a uchul me kede, a uchul me ak kora mle oumera el uasei ng kired el mer tia kid e mesaod er ngii. Betok el tekoi a lsekum kid a diak lodengei, e chad er a news, e oumesingd el chad er a Belau a diak lodengelii el uasei, milkera dongetmokl er a budget. Me ak mereng a sulem el kuk mla ochotii se kid el telkib el rael el uasei tia el budget, mekera dongetmokl er ngii e kirir a rengerang. Ng di ng soak el telkib el change er a subject, e kede kuk, le ng Ngirmang a mle mention er a bebil er a udoud a di implement er tia el hospital. Sel kot el klou el budget er tia el hospital. Tia el, sel kot, ta er a kot el klou el bliongel er a chelsel tia el budget a mo er tia el hospital er kid. E a ta er a tekoi el mildung er a chelsel a sel taem el doleba a Doctor Robert el mo minister, a blirir a remechuodel me a remechitechetong. Tirke el diak a delengcheklir el rubak me a remechas, el dikea el sebechir el mo er ker, a blechoel el stuck er a hospital. Me ak mlo kora melai a statistics er chelecha el taem e Ngirmang e te teai. I see. Kam kora kuk nguu a cheldecheduch el mo er isei e de saul a se ngera ke mla suubii el kirel sei. Oi, ng mo er a tekoi el kede orrenges e kora kuk diak dodengei el uasei ng mera el tekoi me a lechub e ng diak, le ng diak el kangkei er a klengar er kid. Ng di ak mlo er a hospital tia el mlo merek el Sunday e mo metik er a teru el mechas el chedak. E a chimo er tir a kekerei er ngak me. E ak mo el, ak remenges er isei e, ak mla remenges a ta tekoi el merael er a beluu me ak kuk mlo mes a ta er a smecher e mo me. Ak kong e kmal mlo mekngit a renguk el ngak a kau rubak a rua diak el kantang e klang el chad. Di ak mo kumes er ngka el chimong el kmal kudengelii el di el chedak e mle bechil a obekuk. El mechiuaiu el kmal kora chelisenges el mlo uaisei, e mesengak, ngka mle meklou a bedengir, di ngka mera el mesengak e rengud el ngalek. E becheleleu a chiul, e kmal ng di ngka a mechiuaiu me ng di kulekiis ngii a kuk bo el ngka el chimo el next el kuk ngar er a bita el belbet, e ng chedak el ngalek er a beluak er a Ngesang. E kekerei, ak bo kungedecheduch er ngii, ngka omes er ngak me a kuk renguk, ng sebechel ngedecheduch er ngii ng kora, ngka a mle stroke, me ng diak sebechel ngedecheduch, ng kora di me ng sensang e di ngka mesekak me ng mo oldiu le ng ngak. Ak mo metik el uasei a ta er tir a eru el rak el ngar sei, a tang e eua el rak. El kuk dirrek el di kuk oudengei teklir, e merekong e ak dirrek el uriul ak mo metik e Joel el uasei te teai. El ngar er a hospital el dikea a lebo er ngii, me te mla mo melai a rak. Me ak kmal, ak mera el mei er a blik e ureor el mo ngar er a 3 el klok er a mo tutau, e mlo diak a cheliuek el mo tutau el omdasu er ngii, le dirrek el mo melebedebek er a delak el mechas, me a milechellak, me tirke el bla aunties er ngak el me ngar er ngii a problem er tir, se bo lebed er a idang. Me sel mo se ng kang mo kiei er ker, kang mo mondai er a family er kid. Di sel kerik a se, el a tirka el uaisei er chelechang. E dikea el sebechir a rengelekir, me a lechub e te kuk mekesai a rechederir, dikea se ng ultuterir e ng kuk iosang a uchul er a blirir, me a dikea a rechad a sebechir el obengterir ngar er a hospital, a ultuterir el mei er a blai, chelechang mekerang, chelechang a lsekum te teai. Tirke el ngar er a beluu el dorrenges a chisir, el ak mechas a ta el oker er ker, le mechas a ngak el obengterir a remechuodel. Me a rechad el kot, di kiei, ua decherir me a mechemir el mo tela klebesei e klebesei. Ak kmo se el a sel uaisei kid a mo, le ak kora mo lotkii a ikel tekoi el kurrenges er a irechar kid a rechad er a Belau el uasei, kid a rechad er a Belau a diak el sebeched el mecherei, diak el sebechel a rechad er a Belau el mo chiekl. Diak el sebeched el mecherei a chad el mo di ngii el mad el mo, kede oungerachel er ngii, take care er ngii, me sel ngar er a cheroid el mad a rechedad a rua Guam me a rua Merikel e kede mo melai er tir me melakl er tir er a Belau. Sel bo lemetang a rechad e kede mo osiik a rolel el mo olengeseu er tir a cheroid el beluu me a. E chelecha el uaisei tirka el kuk di ngar er a Belau. Tia kede mekerang er ngii el tekoi. Ak kmal, ak omdasu er ngii. Le ngar er ngii sel uldasu el lulekoi er ngii a minister. Er se er a uchei er a bo el minister, e mle propose el mo er a Olbiil er a Kelulau er a uldasu el uasei, tia diak el ketengel el mondai. Uaisei. Tiang a dongedecheduch er a retoktang e tirke el diak a rengelekir el mechuodel a end up el ngelekel tia el hospital. E diak a udoud el tuobed el mo er tir. Me tia di kederir a berraod el mo er tia el klou el hospital. Me a rechad er a blirir me a ngerang. E le sei kid el uldasu el lulekoi er ngii a minister el uasei, mrellii a kora dedu el uasei, a lsekum ak diak mistake e ng dilu el uasei, bo delii a kora step down. Ng diak el ikel bo de ngii ikel ua a rechad er a Ngebard e te uasei ng senior citizens home. Di tiang a part er a government. E le sei kid el me lmuut er chelechang a dirkak a ta el mekedmokl, e a obo er tia el budget e ng diak a ngker sei kid el tekoi er a chelsel. Ng kmal, e krir tir el ker, a le krir tir el ker el mer kemiu el terung e ng ngar er ngii a chad el uleker er ngak el uasei, ngera me ng ke melekoi el mengedecheduch el campus a, ke medengei a, me ng soak a lengar er tia campus e bo kdulii a uldesuel. Se er a ledu er kid el uasei, kemiu a kmal di omes a diak el, me ng, kom di melekoi a problem. E merekong e diak molekoi a kuk bebil er a klungiaol. Ng uasei kemiu el tedei, ng mla er tia mo kid el tedei a ngar er a Social Security. Tedei a ngar er a Social Security. Me ngike el chad el mengedecheduch er ngak, oker er ngak el uasei, kau ng chetim sel tekoi, me tia kid a telii el uldesuek el soak a rengesii a rechad. Kemiu tia el mla melekoi er tia kid el problem kau el Moses, me ngka kid a Joel el melekoi er a. Ngak a kumdasu e omko ak president, e merekong e meruul tia el budget, e sei kid el tekoi a kudengelii el ngar er ngii, me a lechub e te chad a mla mo tir terir tia el tekoi. A problem er kid a rongesterir a rechad er a beluu el melekoi e diak bo dungil mesang. Kede di kaititekangel. Ng di a rechad er a Senate a mla hold a hearing er tia el old age. Ng di kulekoi er ngii a mla se omko ak mesa sei kid el tekoi, e meruul er a budget, e ngak a affected el mo melai er sel 50 dollar a ngklel el ulekoi er ngii. Ng bai soak el diak knguu, e tia el budget a mo er ngii er a chelsel a mo mengedmokl er tirke kid. Le tia kid a reason e Moses el kulekoi er ngii, kau me a Joel. Chelechang e kid a dengchokl er tia el mengedecheduch e mesisiich. A 50 dollar a kumdasu er ngii ng diak el sal kirel el mo olengeseu er a kau me ngak me a Joel. Ng locha bai kirel el mo er ngke kid el chad el diak a ngera el sebechel el mla stuck. Sei kid a problem er ngak er tia el budget el dirrek. Oker er a Joel el uasei tia bo msang ungil. Di ka le kuk diak el sebechek el Ka le kbeskemiu tia. E le ngak a kmal, a ta er tirka a kmal, a ta a kmal mlo kengua el mo er a rechederir me a. Ka me e le ak kumdasu e le ak osengel. Ka klik tia, ka bo. Ungil sueleb. Ngar er ngii a mle soam? O, oi. Tia kid el mo soad er ngii el ikel hospital. Oi, ka bo, ka. Ngar er ngii el mlong e le ng bechil a uchad el blo kulengit a ngeso el uasei, lo ki mo er a hospital e a uchad el oungerachel el omesiou a rokui, ngii di el ngar er a hospital el kmeed er a retoktang. Oi. E a uchad a mla mo mechitechut. Oi. E a rechedal ngka el redil a refuse el melai er ngii. Oi. E a bo kulengit er a doctor e ng uasei, bo mongedecheduch er a senator. Uaisei, kmal mesulang. Kmal mesulang er tia el tekingem a E le a tir a ngesau el rokui a chad er a Belau. Ng diak, ng kmal mera. Kmal mesulang, oi. E le sei kid a. Sei, hale comment el kirel. Sei kid el tekoi a rekted er tia el government er a Belau. Ng sebeched el pass er a bak el mo er a ta er a rechad. Ng diak, ng di tekoi er a obis el beot, obo mo oker a tekoi, te uasei. Ng kora dongar er tir a dibus. E merekong. Ng diak el dul uasei. Ngera sebeched el rullii el ngosukau. Hale kuchais er tia kid el experience er ngak, ak tuobed er a hospital, me a kuk kora mera el mo mes osiik er a okdemelel. Ngka, e ak bong, le tirka a chad a ki chad a chimo el kebliil, le mo se, ak bong ngka el okdemelel a dirrek ngka dikea sebechel a bdelul, a ua kmo e mklou er kau, dikea sebechel el omdasu ngka a mechitechut, e di melebesei a ngodech er ngak. Me a kuk kora, me a udengua el mo er tir, e udengua el mo er a chimo er a chad el ngalek tos. El kuk mesisiich el chad a chelsel a kuk, me ak mesa tiang e. Me ak kora kmal ouchais er ngii el uasei tia kora kmal, el kora bung ngka el kede mekerang er ngii. Kede se kmo mo er ngak el uasei. E a tirka a ngar er ngii a rebebil er tir. E a author a sel tekingel a uasei, ng diak el ngera me ke mo soiseb er tir a tirka a ngar er ngii a rebebil er tir. Se kuk siukang er kid a uasei. E tirka a ngalek tos. Me ak kora omdasu er ngak el uasei. Le ko ngak me ak mei e ngka a uaisei. Me ng kmal ko a mlo mekngit a renguk me a kuk kora, me a dik di mlo mesa ngka el kekerei er ngii me ak mo er ngii el uasei. A klou el chad, e chedam el chad, diak da rasech, diak da chad a mo kebliil, e ng di kuchais er kau el se tiang ta, mo siik a ledechul e a lsekum ng diak, e ng diak sebeched el uaisei. A ng di ka mesa tia el question, ke sel tekingel el caller. A lsekum ke mo er a toktang a se bo er a senator e ke mo er, el a uriul er isei ke mo er. Uaisei. E di ta er ngii el tekoi a. E a lebo a break er kau. E kede meruul er ngii el tekoi, el a ta er a problem er tia el kumes er ngii. Kumes er ngka el dak el uldengua el mo er ngii, a kumes er ngka el ua mlo meruul el uasei ak kora meklatk er ngii el uasei ngka el kmal kmeed er ngii. Uaisei. Me ng uasei ng kuk ngar er ngii a kmal bebil er ngii el tirke el blal kede dolekoi a ta el di. Me ak uasei o tia kid a problem le ng diak el soad a delikinget a lebo el tobed. Me chelecha tia kid a ko se me chelecha tia kede mekerur, ak kumdasu er ngii el me chelecha tia kid a le kbeskemiu tia kid el uldasu. Ng kmal kired el mo kudmeklii er a ua tia kid el mo er ngii a iosang er ngii. E dirrek el rullii el mo llach el uasei sel lsekum a chad a mo uaisei kid me ngike el kot el kmeed er ngii a mo ngerechelel el mo take care er a chad. A lsekum ng ngar er ngii a means er ngii, me a lsekum ng dikea, a lsekum ngike el chad a ngar er ngii a SS er ngii er a ududel me aikang, e kede mo mesa government, e rullii a bla government el mo take care er ngii, e mo break a hospital, me ng ngar er ngii a hospital el omes er tirkang, me ng ngar er ngii a, kmal ungil a uldesuem. El a kurrenges er ngike kid el caller, e a uchul me a toktang a kmu er ngii el uasei, bo er a senator. Le se er a bo molai er a minister el mo do, a toktang el mo minister. E ng mlo er medal a Olbiil er a Kelulau a se tia kid a major problem er a remechuodel er a Belau. Me te kilengei er ngii el rullii el mo minister. El ng mo mengedei er a rak. E kid a rongesii a ngalek er a Belau el oudengua el diak lodengei el uasei ng what to do er ngka el chebuul el ta er ngii. E dirk tekoi er a politics a mera el sei. Ng dimlak a chad el uasei tilechang a mla mekedmokl me aki rullii el oingerang. Sei kid a, e kid tia el chelebangel er a budget. E diak a chad el di le bedebekii sei kid el tekoi el mildung er a ngar er a edei el rak er a mla me mo. Kede kuk tir er ngii el chimo er a, di ua ikal bebil er a tekoi el di dorreng. Sang ka le kulekoi a uchul me sei kid el procedure er a budget a dirrek el problem. Aika kid el problem a bo lsolve. Le chelechang e ng diak el constraint er a taem el uasei ng kirir el rullii tia el appropriation er a October 1. Ng kirir tirke el chad el oungerachel sei kid el tekoi el mengedecheduch er a rechad er a beluu, including er ngka el caller. Ng mo medengei aika el problem, me sel loruul er tia el authorization bill, e ng sebechir el subedii a president el uasei aika kid a pressing issue. Me kede kired el. El a kurrenges er a Senator Rukebai er a ta er a meeting er tir el kirel tia el budget, a kurrenges er ngii e ng uasei tia el mlo merek el supplemental, e te ultebedii a FAA me a supplemental budget el mei, e ulebengkel a wish list er tir el uasei aika kid a somam el bebil er a tekoi, a uriul a ki mo melekoi. E diak lochotii el mesei a udoud ng mo ngar er ngii el mei, me ng di list er a tekoi. Ng uasei me kede kilengei er a supplemental, e chelecha el mo merek, el bo lemerek, e ngii a mermang a request er tir el kmo sei aika kid a bebil er a additional el tekoi el kiriu el otobed a udoud. Le ng mlo er ngii a ikel udoud er a compact el ngilai me. Me ng uase, me ng uai a bla dekengei, me ng dikea choice er kid me kede meruul. E diak el ngii a ngar er a priority. Me sei kid el chad el meruul a authorization ceiling, el meruul a policy, kirir el mes aika el tekoi el mo ungil, e ng mei lotuu er ngii me ng mo er ngii a priority, kede prioritize aika el tekoi. Le ngak a mera el melekoi el uasei, a rechad el meruul er ngii a kirir el mo medengei el uasei, tia el dolengesechekl er a SS el tekoi a kumdasu e ng tekoi er a politics. Ng diak, ng dirkak kingesterir a rechad er a tirka el melai a SS el mla mo group e omarch er a rael el mo el uasei kemam a ousbech. Pas kemam a okeim el kluk. Ng dirkak. Ng di te di decide el uasei aki meskemiu a okeim el kluk. Oh, I see. E diak el rengesii a ua ngka kid el. E diak el rengesii ngka el mera el ousbech er ngii. Sei kid a kulekoi er ngii el uasei, kede mo telkib el kerekikl er tia el tekoi a kumdasu le ng, a kumes er ngii e ng diak a ngodech el mo solution er tia Joel, kau me a Moses. Ng tia kid el budget. Ng di kid, ng diak, kid el chad er a beluu a mo start el question aika kid el tekoi. Oh, I see. Kid tia el meruul. E sei kid e a rechad er a Olbiil a mo omdasu el uasei, kemam a bo lsengkio er kemam e ng kiram el mo oltirakl a bebil aika. Ng di te mekerang e mo question a lsekum ng diak lodengei. Le a diak lodengei a diak sel ngerang me a uchul me a di ta er a uasei mrellii tiang el mo, ng diak mo ochotii tia el iosang, e mnguu el remurt er Belau, el mo uldesuir a rechad er Belau, mo tekoi er Belau, mo iud, mo dodengei er chelechang, ng di ngar er ngii a eru el buil, el sebeched el kudmeklii a ta el buil me a derengel. Bo lsebechel el ngar er ngii a rechad, le ng diak el sebechel a rechad er a beluu e kau el rubak, mo oker me a lechub e te mo mondai, me a lechub e te mo oltobed a uldasu el mo kerik a lsekum ng diak lodengei, uasei ngar er ngii a budget. Ia. E di lulekoi er ngii a Joel el uasei, a minister a hearing er ngii e ng melekoi er tia el tekoi el uasei tia ngar er ngii a problem. Me ngike el Doctor Osara a kumdasu, ng mention er tia el tekoi. Me ng kirel omko ngera el tekoi. Ng ngar er ngii a committee er a Olbiil el kirel mo remurt er ngii. Ng di uai tia el senior citizens el blo er sel blai me te mesang. E kmo el uasei, tia kmal kirel. E a debo er tia el budget. E ng di sils el diak ngar er a budget. Me sei kid a ulak melekoi. Ng mla di bo, di bo kosmerii tia el uasei, tia kid el ua tirka kid el mechitechut e kuk tirka el rubetel el uasei te mo er ker, me tirka el di mera el rael el smecher a bdelir. Ng mo kired el oldak mengedmokl er tir, me tirke el telemall, tirka el mechuodel, le ng tirkang a, tirke el tekoi er a Merikel, se tirke el vulnerable me a lechub e te weak er a society, ng diak a sebechir el mekerang. E tirkang a mla mengiis a chido, e mla kudmokl me aikang, e kid a betok a ududir er chelecha el sils, e kid a rechad er a Belau a diak sebeched el choitii a ta er kid el mad er a kall, me a lechub e me mderellii el oeak a llach, me a iosang, me a rokui el teletelel, el mo kudmokl er tirkang, kmal mekngit a renguk er ngii el ta er a tekoi. Ng diak, kmal mesulang e. Kmal klou el taem a ngiluu el mesaod er tiang. Ng diak, ungil e klou a belkul el tekoi. Ng bai ngar er ngii a lmuut el ta er a tekoi, el tekoi er a dulu uaisei, uaisei kede mo mesaod er ngii. Me ng ak di ouchais er kemiu el uasei ng ngar er ngii a omesubek el mlo er ngii. Sel uasei tia el tekoi er a sengkio er a beluu er a Belau. Me ak kora kmal milsuub er ngii, ng di ngar er ngii a chimo el message e Ngirmang el pilsang er a social media. Ngka chimo el buik el kiei er a Merikel, e a demal a ulureor er a Belau, e a demal a bedridden. E ruebet er a delongelel a ukeruul er a Merikel me a ukeruul er a Belau. Le te kiei er a Merikel e sengkio er a Belau, ka lengar er a insurance er tiang, ka lengar er a insurance er sei, me te mla ruebet er a okediul. Me ng kesib a rengul er a tia el tekoi er a ukeruul er a Merikel el diak lengesuterir, e kid a diak el sebeched el olengeseu er tir, diak el kiei er a chelsel Belau. Ak bring er sei kid el mei e ng sel kusuub er sei kid el message er ngike el buik el mesaod er a demal, kmal mekemter nguu er a demal. Me ng kora ua el dul uasei ng ulureor el mei er a kabelment er a Belau e di diak a ngeso el mei er ngii me a ngerang. A leko di chelebangel er ngii me ak di, ole, om ngar er a Belau, a Belau a ngar er ngii a insurance er ngii. A uchul me ak uasei sei a chimo er a tekoi el ua el tirke el uasei amend er a constitution el uasei mei er a Belau, mesa Belau, sengkio er a Belau. Sei kid a belkul sei. Ke mesa chelebulel Belau, e mesa ikel soad el mo er a chelsel, le kede melilt er a rechad el mo olengeseu er kid er a delengchekled er a bek el sils. Sei a klungiolel sei. Sel kuk denguu el mo er a bitang, e a llach a uasei, om chad er a Belau ke sengkio. Sei a right er kau el nguu er a chelsel a sengkio er kau. Ng di, sel dmolech el tekoi el kulsuub er ngii er a chelsel tia kid el tekoi er a sengkio a uasei, kirem el melutk er a chad el mo omtechei er kau, el mesaod er kau er a kabelment er kau. Sel delengchokl, diak el kabelment er kau, sel delengcheklem. E te uasei om kiei er a San Francisco, ke melilt er a chad el mo er sel precinct el bo lomtechei er kau, ke residence el meruul, e sengkio er a citizen er a Merikel a ta er a tekoi, di om residence er a California, ke sengkio er a California. Ng diak a residence er a Ngeremlengui, e mkiei er a New York, e msei mkiei er a Ngeremlengui. Sei kid a di argument er a bita, ng diak sal medengei el uase ng ungil a argument er ngak, ng di ktinguu el mo er isei, e meskemiu el uase ka mo oltobedesmiu el ng chimo el tekoi el bla de er a delongelel. Ngak a kmal bleketakl e bai di ke, le di kedeb a omesodek er tiang. Ngak a kmal oumera el uase kid a chad er a Belau a kmal mekesai. Sal betok a kodel tela er a chelsel a beluulechad el rokui. Me ng kired el omak er kid, e mengudel er kid, e oldak er kid. Even a bo dekiei er a Siabal, mo kiei er a Merikel. Me kede mekerang e rullii el uase tirka el chedad el mo er a Belau a sebechir el sengkio er a Belau. E merekong e sel tetekel sei, ng di kirel kuk ngar er ngii a lodesii el tax, ngerang, el mer Belau me ng kired el rullii a llach el tekel sei, ng diak el sebechem sengkio a lsekum ng diak mharau a tax, a 200, 500 er a year, me ng kora sebechir el kuk olengeseu er a kuk kid el ngar er a Belau. E merekong e chelecha el bla bo er ngii aika el olidiuul me a olkiung el kmal mla mo merek sel di tela el second e kede mengedecheduch. Sei kid el uase, te rullii me se, te di ngar sei me te ngii el uase ngera, ngar er ngii er a Belau, e chelecha el sel kid el cheldecheduch, e te ngar er a ngebard, ngar er a Dois, te ngar er ker, orrenges er kid. At least te sengkio er a chad el mo mei a ududir. Uaisei. E merekong, e mo sebechel, e sebechel el sengkio el oeak a internet, me a sebechel el register, me ng di mharau a tax. Sei a basis er a argument. Uaisei, e rullii el bek el eua el rak, e ng ta el mei molding er a Belau. E di mharau a tax er a bek el rak. Uaisei, sei kid a. Ngera uldesuem, rubak? Ng diak, ngak a di soak el mo bleketakl el defend er sel llemeltel a ta me a ta el chad el mo sengkio. Ngar er a constitution el diak lungil de temellii. Ak di melekoi el uasei, tia el petition a kumes er ngii Joel, e ng diak el stop er a ngii di el chad el sengkio. Ng di mle uasei a condition er ngii a ke mei er a Belau a sengkio. Ng di ng diak el temellii a constitution, e ng diak el dul me ng diak el sebechem el sengkio. Ng uasei ng sebechem, tia kid. A ngar er a mo ke mo er a election booth. E lak mei er a kerense. Ng di uai a Ngeremlengui me a ngar er a state er chelechang el uasei. Sebechel a state el uasei. Ng ngar er ngii a sengkio er a government er a Ngeremlengui, a lsekum soam sengkio, ke mo er a beluu er a Ngeremlengui sengkio. Ng diak di ngar er a central box me a. Sei kid a, me ng kirir el mo medengelii sei kid el tekoi el uasei. Ng kirel el mo uaisei, a lmuut el tang, a sebeched el rullii a llach el mo uaisei el lsekum ng ngka el kuk case er a Toribiong a lolekoi er ngii tia kid. A lsekum ng soam el ulsiseb er a help er a Belau, e pay a ikel kid el ngar er a Belau a pay er chelechang. Le kid a diak di olmarik el mo er a ikei kid. Ngar er ngii a llach el mla se ko oureor er a Belau, e tela el ududem a pay el kirel tiang, e mo er a insurance. Me ng sebechel pay a ikel insurance er ngii a lsoal, me ng mo sebechel qualify er a Belau, sebechel qualify. Ngar er ngii a rebetok er kid a rechad er a Belau el ngar er a insurance er a ngerang, Moilan, ng kertak. Bek bedengel a insurance. E merekong e ngar tia el program. Ng diak a problem er sei. Tirka a kmal mera er ngii tia kid a sorir. Ak medengei el tir a ngar er a Guam, el ngar er a Guam, el lmuut el ungil a hospital er ngii me a dental er ngii, e fly el mei er a Belau el mo er a dental el te pay a mekesai el udoud. Te claim se kemam a chad er a Belau, me se mle issue er a hospital dirrek. Me a remei er a Belau a se ng soam el mo er a referral el mo er a Philippines. Lokiu a government er a Belau. Le te chad er a Belau. Le te chad er a Belau. Me a di requirement a se oi, ng uaisei, ng di a government er a democracy, a ngar er ngii a freedom er kau, e ngar er ngii a responsibility er kau el obengkid. Ng diak kuk di mo er tia el bitang e lak a ngerchelem er ngii el tekoi. Okay, yeah. Sei kid a, sei kid a kuk. Me de chelecha 2 minutes e Moses me kbeskau a okedei el second. Kuk di dulii a soam el kmu er ngii. Diak, kmal di tia kid a soak. Ngar er ngii a 14 el ngalek el meluches a ngklir er a last Friday el mo okaiungad er tia el Miss Independence er a 2019. Tia kid el mo er ngii er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil. Ak kmal olengit el uase bo doldubech er tirke el, ak dirk mlo mle olengit er a Joel el uase bo lsebechel a TMC el mo olengeseu er tir, me aike el kuk kombalii er kid, me a chad er kid, bo lsebeched el olengeseu er tirke el ngalek. E tia kid el kirel a 14 er tir el ngalek a mo er a klaiungad er a uase te ungil er tir. 14 el mo tela. E di e merekong, oi, 14 er kid a ngalek. Me ng, at least 14 er kid el mo sei kid el klaiungad er a, kmal, kom mle dmu a renguk e Joel a mo ouchais er ngak el uase, kemiu a ulemuchel er sel kot el beauty pageant er se er a 1985, e ngii a mlo smecher a president, mlo diak el sebechel el mekedmokl. Uaisei. Uaisei. Sei kid a kmal soak el olengit er a rechad er a Belau el uase, a mo taem el domes a rengeleked, kuk tirke el klebokel el ngeleked el mo tuobed e, di, mo represent a ngike el kot el ungil er tir. Ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel e Moses a se beauty is in the eyes of beholder. Uaisei. Me ng a bebil er a taem e ng alta ng diak mesang er a klungiolel a bedengel e ng di kuk beautiful er a chelsel a renguk. Diak, kom kmal mesaul a rechad el mlo sebechir el orrenges er kemam er chelecha el 1 hour. E sel mle kot el klou a belkul el tekoi el ki mo merael er ngii el uaseng ng soad er chelecha el sils a tekoi er a budget. Aika el bebil er a tekoi a mo soiseb er a tekoi er a budget. Di sel ua el kuk lusisechekl ngka el rubak el mei er kemam er chelecha el sils a uase ng budget er kid, el kid a kired el dmak el mengedmokl er ngii el kired. Le lsekum ng okai el basent er tia el budget a mesaod er a rechad er a ureor el mei er kid, e kid a ngar er ngii a kid el mondai er kid el ua hospital a diak el ngosukid, me a udoud a longedecheduch el ta el rak, aike el chelebuul el kired el olengeseu a obo er a budget e ng diak a chimo el sens el tuobed er ngii. A di mle somam el mei, mei. Diak kim dul uase ng ngar er ngii a llemeltam el nguu tia el mo er sei. Ng di ng kiram el smaod el ki oumera el uase sel bo lemerek tia el rokir el tekoi, e tia el bla beluad el rokir. Ng kirel aika el ngeso me aika el teksed el tabesul a bingel el mo er a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesaul. E sei a kora tokubets el program er kemam. Di mla er ngii a kora di mle soak el dulii Moses, kau me ngka el rubak. Chelecha el sandei ng mlo smecher a Madrengebuked. Ngak a ngar er ngii a kuk klengar er ngak er a blik me a delengcheklek, e ak rubak er a beluu er a Ngebuked. Ng di ng soak el di ouchais el uase ngkang a locha kot el kemanget a temel rubak er a Belau el mesiou er tia el government. Di mle kekerei el chad e mo er a skuul, e ngar er a skuul el mo tuobed er a skuul e mei el mo er a government, e di milsiou er kid el chad me kekerei el diak dodengei a rengud, el me klou el chad a bo dodengei a ngka a ngklel er ngak er a kekerei a di start. Sei a mle ngklel er ngak, le ngka kede di medengei el uase ngka a di start. El mo merek er a temel er a government, e mo Madrengebuked, e okai me 19 a rekil. E sel di soak el dulii me a rokui el chad er a Belau a rongesii, sel chelecha el bla el kot el ungil tekoi el rirellii a Madrengebuked a ulemekeroul er a rengelekel. Ng ngar er ngii a ngelekel el mla mo 16 el rak el president er a Belau. Ng ngar er ngii a reteru el ngelekel el director er a government er a Belau. Ng ngar er ngii a ngelekel el governor er a Belau. Ng ngar er ngii a ngelekel judge. Ng ngar er ngii a ngelekel judge. Ng kmal, ng kired el nguu tia el telkib el temed, e kullii a klengar er ngii, e reflect a klengar er ngii el mei er a klengar er kid, e bo lsebeched el mesiou er a rengeleked. Me a rengeleked bo lungil a chad er a buai er a ta er a klebesei. Somam a rechad er a TMC el nguu tia el techall, e oureng er a kmal ungil budech el mo er a telungalek er ngii, tokubets a President er a Republic me a rengelekel me a rechad er a Belau el rokui. Kom kmal mesulang, Udelei me Ikang, e sei a tokubets el tekingel a rechad er a TMC, sel mei el Sunday. Where the love shines through.